No, e ti se vede anca de ghiaso. Madona.